Hello, dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha Net thawng kan chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Chin ramkulh chungah COVID-19 khamnak sii January 27 ah chunh hram an thawk lai. January zarh thumnak tiang Chin ramkulh chungah inn 12 a kaang cang. Pengkomh pali chungah Mindat pengkomh chungin sualnak tuah a tam cem. NLD party le UEC kan dirpi ko tiah duhnak an langhter. Tualchung thawng ka rak chim lai. Chin ramkulh chungah COVID-19 khamnak sii January 27 ah chun hram an thawk lai. Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak khamnak sii Covishield cu 2021 January 27 in ngandamnak zung rianṭuan dihlak a voikhatnak cem an chunh hna lai tiah Chin ramkulh cozah lei chimphuannak nawlngeitu Sipin Minister Pu Su Htet sin in thawng kan theih. Hi siichunh ding kong he pehtlai in Chin ramkulh chung hmunkip ah rian ngei hna nih min cazin lak an thawk cuahmah. COVID-19 khamnak sii hi ngandamnak zung rianṭuan le cozah rianṭuan le hluttaw palai hna hi papek an si lai tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Minister Pu Su Htet nih ngandamnak zung rianṭuantu dihlak papek an si lai. Annih hi 2021 January 27 ah chun an si lai. Cun January 28 ah ramkulh cozah rianṭuan ministers dihlak le lutlai dihlak chun an si ve lai. Myanmar ram chungah ngandamnak zung rianṭuan dihlak minung tingkhat le thonghra an um i hi chungah Chin ramkulh in ngandamnak zung rianṭuan minung thongthum in thongli kar an si tiah theih a si. Chin ramkulh chung COVID-19 khamnak sii chunh ding kong he pehtlai in ngandamnak zung lutlai Dr. Aung Ngwe San nih 2021 January 27 hi ngandamnak zung i rian a ṭuanmi pawl chunh hmasa an si lai. Khuatelei motor a phak khawh lonak hmun i ngandamnak zung rianṭuan pawl caah a si khawh chung khuapi ah ratter in chunh an si lai. Chin ramkulh caah dur zeizat dah a phak lai ti zong kan hngal rih lo. Cun minung pa zeizat dah chunh an si lai ti hi cu penguk zung lei nih ri an khiah lai. Nihin tiang cu zeihmanh thawng an kan thanh rih lo tiah The Hakha Post ah a chim. COVID-19 khamnak sii Covishield hi minung pakhat ah dur hnih chunh an si lai. Cun hi sii hi dur hnih chunh ding a si caah ni 28 in chunh a si lai. Cun kum 18 tang le naupawi hna cu chunh an si lai lo tiah kan theih. January zarh thumnak tiang Chin ramkulh chungah inn 12 a kaang cang. 2021 kum January zarh thumnak tiang Chin ramkulh chungah inn 12 a kaang cang i hi inn kangh ruangah minung pali nunnak a liam tiah theih a si. Hi inn a kaangmi hna hi Hakha ah inn thum, Mindat peng ah inn khat, Falam ah inn ruk, Thantlang ah inn khat le Hakha peng Tinam khua ah inn khat hna an si. Inn 12 a kaangmi chungah a thimi hna hi Falam in nu pahnih le Hakha in pa pakhat an si. Inn 12 a kaangmi chungah Tinam, Thantlang, Falam le Mindat peng chungin a kaangmi hna hi tappi meici in mei aa thawkmi an si. Cun Falam in inn ruk le Hakha ah inn thum hna hi cu meithat zung lei nih an thanh ning ah electric meipung heater in mei aa thawkmi a si tiah an langhter. Hakha inn a kaangmi hi 2021 January na kua, Falam hi January na 12, Mindat peng hi January na 13, Thantlang hi January 21 le Tinam hi January 22 hna an si. Atu bantuk in Chin ramkulh chungah innkang a tam ruangah le ṭhal kan phak cuahmah ruangah pengkip i meithat zung rian ngei hna zong nih mei i ralrin ding in mizapi sinah chimh cawnpiaknak an tuah cuahmah tiah theih a si. Betty Mang Hlei Ṭial ka si. Pengkomh pali chungah Mindat pengkomh chungin sualnak tuah tam cem. Thonghnih kum 20 chung Chin ramkulh um pengkomh pali chungah thlanglei Laitlang Mindat pengkomh hi sualnak tuah a tam cem tiah Mindat pengkomh palek zung in thawng kan theih. 2019 kum Chin ramkulh chung lawngah sual tuahnak case a nganmi 17 le a dang sual tuahnak case hi 369 a um. Cun a liamcia kum 2020 chung zongah sual tuahnak case a nganmi case 29 le a dang sual tuahnak case 452 a um ve tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Mindat pengkomh palek sakhan rianṭuan min langhter duh lomi pakhat nih 2020 chung Chin ramkulh pengkomh pali chungah Mindat pengkomh hi sual tuahnak a tam cemnak hmun a si. Atu bantuk in a tam khunnak zong hi palek thazaang a tlawm tuk caah a si bik ko. Hi bantuk in a tam cem a si tikah mizapi lei zong nih hmunkhat ah ṭuanṭi ding in a herh ngaingai. Cu a si caah mizapi lei nih ṭuanpi nan kan bawmh a herh. Hakha pengkomh chungah hin sualphuannak case 266 a um i hi chungah biaceihzung nih a dih dong tiang an tuahmi le bia an chahmi case 233 a um. Cun Falam pengkomh chungah hin sualphuannak case 398 le biaceihzung nih a dih dong tiang an tuahmi le bia an chahmi 375. Mindat pengkomh chungah sualphuannak case 398 le biaceihzung nih a dih dong tiang an tuahmi le bia an chahmi 329 an si. Cun Matupi pengkomh chungah sualphuannak case dihlak 101 le biaceihzung nih a dih dong tiang an tuahmi le bia an chahmi case dihlak 92 an si tiah kan theih. NLD party le UEC kan dirpi ko tiah duhnak langhter. National League for Democracy Party, NLD le UEC hna hi kan dirpi ko hna tiah ramkhel thongtla balmi minung hna nih lamzawhnak in duhnak langhternak an tuah tiah theih a si. NLD le UEC party dirpinak cu minung 50 tluk nih nawlngeitu palek sakhan ah lamzawh khawhnak nawl an hal hna i nawlngeitu hna nih nawl an pek hna caah daidam tein le buaibainak ser lo tein lamzawhnak an ngei tiah theih a si. Ramdaihnak le democracy nunter peng ding ti le catar i ken in lamzawhtu hna nih an aupi tiah an chim. A liamcia kum 2020 November niriat tuahmi Myanmar ram thimnak ah khan mee dikfel loin an tuah tiah USDP le ralkap nih Yangon, Mandalay le Naypyidaw ti bantuk khuapi hna an duh lonak rak langhter a si. Cu pinah Myanmar ram thimnak i biaruahnak kong tete ah UEC lei in ton biaruahnak a tuah lo tiin Hluttaw meeting au piak ding in USDP le ralkap lei in halnak zong tuah a si tiah kan theih. Tutan Hakha na thawng kan chimmi cu hi vial hin kan ngol rih lai. Hakha nan a zohtu a ngaitu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Deborah Sungmi ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai sem.